nami. Ho ma tu imana bah. Ho ma tu halak on ah. Ai dia sida. Ah, i do bah. Ai dia jalo hamu. Oh, jangan itu jabar ni. Ai dia. Olo tiup hamu tong dengke muna. Ah, tiup hamu dengke muna. Si Mam jauh dulu. Iya. Non, ai dia. Ibebere nami. Dia tulang. Terus kalau mau masak apa? Wih, itu dah. Ayo, kalau kamu mau tahu di situ, Oh, lu nyo, nyo, ni. Nonton lah kamu. Songon hata do berong na jolo lah kamu. Tiup hamu ma. Oke. Tiup, tiup. Tiup hamu. Tiup. Tor lah kamu, songon kamu, kamu. Tahu, tahu. Ai dia. Om ma tiup. Nga? Om nga. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu tarlumobi, di hela nami, boru nami, suang songon i nang pahompu nami. Suang songon i dohot di hahaanggi ni hela nami on, dohot di borumu ibebere nami. Mansai las situtu do roha nami di haroromuna. I ma na mamboan pahompu nami tu tonga ni bagas nami on. Tanda do tutu hamu na marhuria, diingot hamu do patik na niajarhon ni Tuhanta i, i ma patik paopathon na mandok pasangap natorasmu. Saonnari tutu ro ma hamu pasangaphon hami saluhutna angka natorasmu hulahulamuna. Suang songon i dohot di hamu ampara ni hahaanggi ni hela nami on. Mauliate ma tong di hamu dohonon nami, ala diirikkon hamu do di hamu na marhahamaranggi dohot di hamu saluhutna boru ni Sihombing manang ibebere nami di tingki on do da. Jadi pasahaton nami ma dengke on, dengke sitiotio, asa anggiat tio pansarian di hamuna sian on tu joloan ni ari on, dengke saur, asa sahat hamu saur matua sahat tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma, sititi ma sihompa, hodong las ni ruma. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Salam sehat ma. Oke. Tadi pe, tadi papaton. Ah, ma sangau isi haroa. Salah. Oke. Ano pe, nggak gondong gubal pe. Ama dok pakai papaton. Bukamu pada kita manga ibu. Iya, mau. Oke. Dikit ya makannya. Nah, udah mau sih. Iya, enggak, enggak, enggak. Tak pola sate toh lagi dong. Dah, nona boru nami na matua dah. Asing mah jadi. Aku dari pasangan, aku. Ayo, malu-malu dong. Ayo, kamu mau lewat sana, mau. Pak, HP Bapak mana emang? Pak, HP Bapak emang? Ya, biar horas. Bah, jolo takut. Makan dulu, Bapak mau makan dong. Pak, tapi mana?